Бүгүнкү күнгө сага сирин арга түгөр бөдөн неп компаниялары үлелилериттен бюджетке кыратас угаллар. Анын тенге сотору кеминен Сибир күстөрү нороттор ке адларына абырайык үлага кийген. Республика элин кайскатыгар таас жогостуу шахталар, комплекстер сүргүтүлүнөр. Этин таанан септен костунор байы үйрөтти саңа проекттери ылсарга үлө барар. Bu bara bir dokumentte tehlilen. 2030 yılı geri Sakasire, Dalne Vostok'a bir tutak saydığıla regionundan boluqta. Onun oğaz oturtağıta bolan Aspet İlin Ekonomikeske Forumu'na 300'ten taqsa milyard sumala investisiya bireygar Sakasire'n salatata söbülen ili battağın kelle. Kandık bireyektör Çorboton, kandık bireyektör Çorboton doydu biznes plaşatka tığır kömüske abitlerin Aleksandra Klopkova ırıtta. Аңартас бу кеккес оллары тәңнәйтә каномно регион промышленный бее оңрон тагарыта без бүрген үрдәбит. Сыл аңарын хигар Джон Монтен көһүтә үс аңар түгел чабыт. Сыл хигар регионга әби 1 триллион куһарар инвестиция көрүлүбит. Сделать Дальний Восток одним из центров социально-экономического развития нашей страны, мощным, динамичным, и передовым. Аңарда сайдыры болбакка манна Джон Олоро Руслобията хамнастах болуута үләннән хачылыгыда барта учеттан ыхтах ген президент Владимир Путин Владивосток корка болбут экономической форумга эйтинерен турар. Үлә билеңеттен барар, оно ахан бу барата Путин кәтәбілігер сылынжар. Холыбро бу күннерге кини саңат алылар Госдума депутатыргар тухайан. Уокка төлөбір сынада бүтін регион үрдінен түхтах ген эйтинерді. Уже Кытайтан Әлбәк хатлырына қаланманна уақтарын хотте бағар батта, потому что Роскота әлбән тақсар күддік. Онан ите инфраструктура бапыруған, ите инфраструктура бапыруғығар, бір тұтақ бапыруғыз ите электроэнергия тарифа болар. Онан онна электроэнергия тарифы өзгі атағына, бі инфраструктура тұтуғаме ұлақан қиыла жетелдек тақтыдан. Онның барты сөйәс тақ. Бу проект саха сиракен неки салларга турор сары сыты бапроға боларын учет турорыннақ. Хардарата субсидиялағын республикаға ұрукаттан бар абет боллағына бу опыт білеген аны дойду тағымыгар тағыста. Ол абетар ұйырхан саналақ тарып төлібірін аны Россия кейін регионын алықты ақтыр төлі хөйіқтіра. Оның үрдік күрілі ақ линиятын төлібірі екі төгіл атчықтақ. Раньше за северных потребителей платили вся республика, теперь будут платить вся Россия. У нас 1 миллион человек живет, а там 140 миллионов, да, в остальной России. То есть эти 6 миллиардов просто там даже не почувствуют. Форумга Путин әсі государства сотығар сылджар баңнар. Уғы келіне кәдір үләлер соның проекторын бәлемнер тұғынан егетенерді. Маңы сәрге президент ұлықта құрбан сайдыдығыр көмөліхен табығаста құсловені тәрер тұғынан сұрдықта ата. От сыны тұғар төнінің қасаға сәргер үләлер ұрбанеттер бары да барыстан үгіхе от төләхінігі Негана мен бәйім сүй сотуттан тақы түгіншіні, сүй сотут өз түгіншіні түрлігін сұлғады. Аңарды селектерін ерге бар. Сығына ұрағыныр тереддір. Бұта бар сынатын ұрағыныгар, ұстылғаларын сынатын ұрағыныгар, продукция сынаты ұрағыныгар тереддір. О білін түрін әлені ұқсулақ баллады. Бұ үләдеттікі ұқсулақ, әлені ұқсулақ. Едини Сергей Владивосток Куркан бастан Евразийский алмаз кинер лыдыгар Илдар Ханигор Борисов кытынна. Саңа кин Россия оны саха сирин алмастырын батарыйга Кытай оны Япония, Корея курду кен рынок катақсарга тұғыланна. Алмаз кластырын терьер тұғына нәтине бұлырын ытылывыт форумға саха сирек өгіләбді. Саңа лоқа кербіт кейіне бастықы резидент көгінне. Енекетен алмағы батарыйга транспортнан логистикатын өйрәттен республика алмазқы сүриоты үрдік сына атақсарын сетегерге бұ ордық сөпті ақпылашатқа болырын тұғылатылыр. Біледен әтті қабу күрдік бар Арғай кейінер Москваға онына аң дойдуға екі бары білілер. Оны тәңі форумға бейі республика бұд, еліңі дойдулары ол ғығыр Японияны күтірі бергелі ләйін туғынан кепсетелері ғытта. Александра Хлопкова, Вадим Ганкевич, Дмитрий Сергучев, Саха Сира, Күнтен-Күн.